buat squishy collection cuma 4, tapi sebenarnya 5 sih, satunya hilang jadi 4. So let's get started. So yang pertama itu ada Katakzu. Kalau suaraku nggak terlalu kedengaran, aku tulis ya di bawah. So aku keluarin dulu ya squishy-nya. Ini dia. Nanti crispy packagingnya juga udah robek. Ya nanti aku crispy packaging lagi ya. Oke, jadi squishy yang kedua adalah ini. Aku lupa namanya. Jadi aku nggak tulis di bawah ya. So yang ketiga adalah Minnie Mouse. Ini aku beli di Jawa Timur di toko Brawijaya di waktu liburan kenaikan kelas. So yang terakhir adalah Hello Kitty. Ini belinya juga di tempat Brawijaya di Jawa Timur sama kayak Minnie Mouse di lantai 2. So jangan lupa kesana ya guys. So juga thanks for watching dan bye bye.